Hola amigos, buenas tardes, ¿cómo están? Bienvenidos sean nuevamente a mi canal y miren, ya estoy aquí en el grill porque pienso hacer algo aquí en el grill. Vamos a ver qué tal nos sale. Miren, miren, ven. Y pues ando trayendo citas para encender el grill. Sí, vamos a ver ahí, a ver, a ver así. Y bueno, voy a empezar aquí a encenderlo porque hoy se me vino a la mente utilizar este grill para hacer algo. Ustedes van a ver ahorita. Eh, Van a saber qué es lo que voy a utilizar aquí en el grill. Déjenme decirles que a ver, espérame tantito. Miren, fui a traer estas hojitas. Estas son, ¿te acuerdas que te dije que de un árbol que se llama el árbol de hoja? Bueno, pues fui a traer unas poquitas para ponerlas aquí y para poder encender el grill. ¿Sí? Voy a bajarlo un poquito para que puedan apreciar un poco más, así, y para que me vean cómo voy aquí a encender este grill. Voy a poner unas cositas aquí. Esta hoja, hay muchos árboles aquí. El árbol se llama el árbol de la hoja. Este árbol sirve muy bien para que tú puedas encender una fogata. Rápido, rápido se enciende. Ahorita van a ver qué tan rápido se enciende. Voy a bajarlo otro poquito para que puedan apreciar desde ahí. A ver si pueden ver. Espérate que me voy a quitar esto para que pueda yo maniobrar. Espérame. Y voy a empezar a echar unas pocas de estas maderas también. Vamos a buscar ahí unas maderas porque quiero encender ese grill. Eh, no soy muy experta en estar encendiendo el grill y todo eso. No soy muy experta, amigos, pero ahí le hago. Con esas hojitas del árbol que les mostré, eso enciende muy bien. Eso sirve para que pueda hacer para encender la fogata así de rápido. Esas hojas ayudan muy bien para encenderse. Aquí pues vamos a ver ahí. Espero que ahí puedan ver bien para para trozar estas cositas que encontré ahí. Espero que miren, que esto encienda rápido estos pedazos de árbol porque ha estado lloviendo mucho. Entonces, a hoy que tuve tiempo, vengo de trabajar. Entonces, quise hacer esta fogata para para encender todo lo que a mí ya no me sirve. Entonces vamos a traer más leñita para poder encender esta fogata bien, que arda bien, porque ya les había comentado que ando tirando y yo todo lo que es ay, todo lo que es la papelería, los flyers que ya no me sirven de mi compañía, nada más me están estorbando ahí y ya me di a la tarea de sacar todo lo que ya no sirve
y empezarlo a botar. Entonces dije yo, pues me voy a hacer la fogata para que para empezar a tirar todos estos flyers. Estas hojitas son bien buenas. Yo ya he venido, las he utilizado, por eso les digo que cuando quieran encender una fogata, rápidamente, con estas hojas. Miren, miren, ¿ves cómo enciende? Enciende bien rápido, rapidísimo. Fíjate, mira. Y aquí empezamos nuestra humadera. ¿Ya? ¿Ya viste? Eso es rápido. Enciende bien rápido. Entonces voy a comenzar a tirar todos estos. Mira que ya no me sirven. A que se quemen. No, son un montón. Tengo todavía muchos en la casa. Pero te digo, con ese se llama la hoja del árbol, árbol de hoja, no sé. Algo así tiene el nombre. Ahorita les muestro ¿cómo se llama? El, el árbol. Ya se los había mostrado en otro vídeo. Esto es bien bueno, muy bueno para hacer fogata. ¿Quieres hacer una fogata? Rapidísimo con esto. No te tienes que tardar nada. Bien, pudiera yo poner aquí una carnita asada, que no he comido nada, amigos. Les digo, yo ahorita vengo de trabajar, pero yo quise, encender esta fogata. Y fíjense que un americano fue el que me dijo que, que con miren cómo arde, con esa hoja del árbol, dice rápido puedes hacer una fogata, dice, sin necesidad de estar batallando, ni carbón, ni nada de eso, rápido. Y aquí traigo más, mira, pero si le echo más, esto se va a hacer más hacia arriba. Entonces, voy a poner esto acá, voy a quitar que traigo, un encendedor, y mira, ya se está cayendo ahí. Pero te digo, esto es rapidísimo. Bien pudiera yo a deshacerlos, triturarlos ahí en la trituradora, todos estos flyers, pero estoy más feliz así quemándolos. Me siento más tranquila. Porque también puede ser que cambie de teléfono. Este número ya tiene muchos años conmigo y este y también por eso, mire, todo eso. Y es que nada más están estorbando ahí en la casa y, y hoy que llegué más temprano, porque me fui más temprano a trabajar, dije yo es hora de deshacerse de todo esto que ya no me sirve. Entonces miren, qué buena está para poner aquí una carne asada. Buenísima la lumbre, miren. Pero buenísima. Pero así es, una carne asada con unos nopalitos ahí, no, hombre, a todo dar. Quema bastante. Voy a dejar que se baje un poco, amigos, porque está muy fuerte la lumbre. Mira, ya baja un poquito y aquí rápido me deshago de todo esto. Que ya tenía muchos años que vengo cargando con estos flyers desde que vivía en la otra casa, pero te digo, no me gusta, ¿cómo te digo?
Ay, ya se viene para acá. No me gusta deshacerlo ahí en el triturador. Tenemos una trituradora de esa que toda la información que no quieres que te roben o así, pues ahí vienes y yo vengo y la quemo aquí. Miren qué madera estoy haciendo. Y rápido. Miren, voy a dejar que se baje otro poquito para seguir quemando todo esto. No, es que deja uno pasar el tiempo y se va haciendo, mira, y tengo todavía cajas allá. Yo no sé, es que antes se ocupaba mucho el hacer los flyers así y entregarlos en la mano o entregarlos en el mailbox. Entonces, pues ya no los uso, me están ahí nada más estorbando y hoy quise venir a deshacerme de todo esto. Me fui temprano a trabajar, amigos. No crean que ando de floja. Hoy fue un día que temprano nos fuimos y pues regresamos temprano. Entonces, ya las moscas andan aquí preparándose pensando que esta iba a ser una carnita asada. Pues, ¿cuál carne asada? Bien pudiera yo hacerla, pero pues no fui a comprar ni bisteces ni nada. Entonces yo dije, mejor voy a quemar toda esa información que tengo ahí y vengan, acompáñenme porque voy a ir por un palo de estos largos para poder quemar todo esto. Porque mira, con para empujarlo. Y así es, amigos. Así es, así más seguro, más marrao. A ver si ahí ves, ¿viste? Uh, ya se bajó la lumbre. Mira, pero esa ahorita le pongo más hojas del árbol y vuelve y enciende rapidísimo. Esto es rápido. Entonces, pues ahí está. Todo esto que se queme y que se vayan las malas vibras, ¿no? También, con toda esta madera. Y así, ya encendió otra vez. Mira, así más fácil, tranquila. Y con toda esta información, pues que ya no me sirve, me quito de problemas. Está ardiendo mucho, ¿verdad? Voy a poner más para acá para seguirle dando a esto. Y así es, amigos. Todo esto que ya no nos sirve, toda esta información, y con este palo le voy a empujar más para allá. Uy, pero aunque está largo el palo se siente, pero bien caliente. Aquí lo voy a poner. Mira que hay más. No, es que van a saber después por qué estoy quemando todo esto. Ahorita lo único que les puedo decir es que había que quemarlos, deshacerse de esta información y pues hacer nueva información. Miren,
Y aquí traigo otro bonche. No, es que se va haciendo, y ya no se usa esto, la verdad ya ni se usa que uno ande dando estos flyers. Mira, ya todo esto pasó de moda. Y antes pues sí agarraba uno y les digo, o en la mano o en los correos iba uno y los ponía. Ahora ya no. Entonces así, ya ven cómo esta hoja del árbol es bien efectiva. Nada más agarra uno y le pone unas poquitas, porque ahí traigo más. Nada más le pone unas poquitas y esto enciende, pero bien. Mira, hasta se me antojó que debería yo de poner una carnita asada acá, pero te digo, no, yo no venía con la intención de eso. Lo que me preocupaba ya de tanto tiempo es toda esa información que se quemara. Eso era lo que yo tenía en mente. De toda esa información ya, vamos, se acabó. Porque también esta información trae otro tipo de aseguranza. Esa es la cosa también. Y que ahorita estamos ocupando, pero otro tipo de aseguranza también. Miren, ya voy a acabar este bonchezote que traía. Ya lo voy a terminar. Y esto ya no me sirve para nada. Ya quedo yo más tranquila. Ya se fue el muchacho que cortaba ahí el césped. Mira. Y ahorita ya nada más le remuevo todo de abajo y ya, listo. Y mi esposo decía, ahí está para el triturador, para que los destruyas. Le digo, no, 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 le digo, yo allá voy y los destruyo y en un ratito ya, ya está todo esto bien. Y listo. Y mira, aquí me quedaron todavía, les digo, más hoja de esa de árbol. Mira, ¿ves? Es esta la hoja de árbol. Si yo la echo ahí, no, hombre, esto se extiende, pero fuerte acá, porque está como que yéndose para allá la flama. Entonces vamos a ponerla por acá, ahí así, mira. Y así nos quitamos de problemas, si los hubiese. Y hoy quise deshacerme de esta información, porque les digo, en esto, hoy es es, ¿cómo te digo? Un día miércoles. Si yo vengo y lo quiero hacer en fin de semana, no voy a poder. Y también por eso es que no lo había yo hecho, porque la gente luego viene, hace sus fiestas y apartan estos lugares. Ellos luego ponen aquí manteles, ponen cosas así y ponen los letreros de que está eh, ¿cómo se llama? De que está apartado, porque hacen sus fiestas. Entonces, ahí está todo esto. Entonces ya no puede uno ocuparlos. Aunque uno quisiera, ya no puede uno ocupar. Porque si ya lo ganó otra persona, pues ya lo ganó. Entonces es más difícil que que el fin de semana, perdón, yo lo pueda hacer.
Y por eso, ahorita que tuve más tiempo, que llegué tempranito y y que tengo comida ahí en la casa, decidí a hacer esta fogata. Así ya, ahí quedó. Miren, ven qué rápido. Bolsa y todo, bien rápido. Y así ya no tengo nada de qué preocuparme, porque me estaba diciendo mi esposo que no, que ahí está el triturador, que para qué ando ocupando esto, que me vayan a decir algo. Le digo, ¿quién me va a decir? Le digo, si eso es para eso. Malo que lo estuviera yo haciendo pues en otro lado, que no fuera asador. Pero si es el asador, yo no le veo ningún problema. Entonces, aquí ya quedó todo. ¿Viste cómo no se batalla con esa hoja de árbol? Y hay muchos aquí. Ahí hay como 3. Para allá he visto como unos 2, 4, pero gruesos, gordos. Entonces, pues ya, así quedó. Mira, y me quité de problemas. Así que, como ven amigos, toda esa información ahí quedó, se volvió ceniza. Mira, todo esto ya se acabó. ¿Viste? Rapidito. No me tardé ni, ¿qué serán? Ni 5 minutos. Entonces, aquí me traje este palote para poderle mover bien, por si quedara alguno. Pero no, es que va a quedar. Esto ya se acabó. Era ahí, ahí, ¿ya viste? No le alcanzo a poner bien, porque tengo esta mano ocupada, tengo esta, oh, mira, creo que ahí, ¿ya viste? Ahí quedó bien. Sin más de tanto buscarle, mira, y ahí quedó, todo hecho cenizas. ¿Eh? Y todavía aquí, mira, hojitas de estas del árbol que te digo que es para poder encender una fogata, buenísimo. Yo no sabía, sino que también un americano me dijo, cuando quieras hacer una fogata, este es el árbol indicado para que tú la puedas hacer sin tener que batallar tanto, nada más con unas hojitas, porque miren, ahí están las demás. Estas, estas son. Dice, nada más cortas tantito y ya las quitas. Pero fíjense que ahorita que las estaba yo cortando del árbol, esas hojitas para que encendiera la fogata, me salió era tipo que lagartija, no era lagartija, un tipo como de lagartija. Y me dio un sustote porque yo estaba arranque y arranque y arranque las hojas y que me espanta esta, que sale pero si rápido, de ahí salió corriendo. Entonces, pues me dio un gran susto. Pero pues así es. Pues ya terminé, amigos, de de hacer la fogata. Ya terminé de quemar toda esa información que me tenía inquieta porque nada más me estorbaba ahí en mi escritorio. Cosas que tenía yo ahí y no me, y con la bolsa para acá, para allá, y todavía tengo una cajota, que poco a poco la voy a ir, sacando. Tengo que revisar también, porque eso, pues ahí tengo, ¿cómo se llama? Documentos del IRS, de todo eso. Entonces tengo que ir organizando todo eso y sacarlo. Ya todo lo que no haga falta, pues ya para afuera. Y bueno,
aquí se me fueron las malas vibras, porque dicen que el humo es bueno para hacerte limpias, ¿no? El elemento fuego también, que es muy bueno. Tengo el elemento aire, elemento agua, que está aquí en el césped. Y pues el fuego, ¿cuál me faltó? Fuego, en la tierra, y tengo todos los 4 elementos, pero ahorita lo que me interesaba era hacer esa fogata para deshacer todo eso. Me siento más tranquila, créanme. No me gusta mucho aventar toda la información. Yo tengo todavía mi número de teléfono que iba ahí y no me sentía yo tranquila teniendo ahí mi número y que se vaya a la basura o que, como dice él, deshazlo ahí. No, porque él trae unos numeritos chiquititos, eh, una numeración de algo importante, entonces es mejor, yo quedo más tranquila así. Entonces, estoy chapada a la antigua, ¿no? Entonces, pues bueno, ahí me vine a deshacer de eso. Pero miren, ay, en un ratito, ¿eh? Y eso haciendo un aire bien sabroso. Miren, hasta color me salió. Venía yo toda pálida, pues color me salió ahí. Pero, pues así es esto, amigos. Hoy nos fuimos muy temprano a trabajar, muy temprano. Y pues claro, cuando te vas temprano, pues terminas temprano y regresas tempranito a casa y hacer lo que vas a hacer. Fíjense que yo les había comentado por ahí que iba a hacer un mole verde, pues ya está por terminarse, ya tenemos como 3 días comiendo mole, pero como nos gusta mucho el mole en la casa, ahora decidí hacer una, ¿cómo se llama? Cecina con unos chilaquiles, crema, queso, un poquito de cebolla, que le guste, unas rodajas ahí de cebolla para que adorne, y eso es lo que vamos a comer, más el molito verde que todavía ahí están las últimas, pues es lo que más adelante vamos a comer, porque les digo, es muy temprano. Y fíjense, le echamos, pero sí de volada, porque llegamos a hacer un trabajo, terminamos ese trabajo, luego nos subimos a la parte de arriba y a terminar el otro trabajo, y el otro que teníamos lo pasamos para otro día. Entonces, así más tranquilamente. ¿Por qué? Porque ese me queda más cerca de otros 2 trabajos que tenemos para el día de mañana. Entonces, siempre voy acomodándolos así, que queden cerca, como que las casas queden cerca. A hoy, estos 2 que tenemos, pues estaban en el mismo building, uno estaba abajo y el otro estaba arriba. Entonces ya tranquilamente terminamos con el de abajo, porque fue una persona nueva y decidimos empezar con ella, y ya después nos seguimos con la otra clientecita, que con esa ya tenemos como 10 años trabajando con ella. La mayoría de mis clientes, bueno, ahorita han llegado muchos clientes nuevos, bendito sea el Señor, muchísimos clientes nuevos, porque como les había comentado en otro vídeo, alguien nos posteó en Facebook. Se lo agradezco mucho, no me he enterado ni qué clienta fue, no lo sé, pero pues son bendiciones, amigos, son bendiciones. Y entonces el día de mañana vamos a comenzar otra clienta también, que nos llamó, y ella también nos dijo que ella nos había visto en Facebook. Como les digo, yo nunca he usado las redes sociales para poner mi anuncio, no lo he hecho. A alguien me había dicho que era muy bueno. La verdad, yo nunca hice caso.
Me dijeron por ahí de otra página también que es de Nextdoor, que era muy buena. Tampoco la usé. Una de mis clientas, ahí me está dando una comezón aquí tú. Una de mis clientas fue la que me dijo que utilizara Nextdoor y que utilizara la dirección de ella para que los clientes que salieran estuvieran ahí cerca de ella. Yo le dije que sí, pero y se lo agradezco muchísimo, pero mmm, les digo, yo nunca he usado eso, nunca lo he usado. Ahorita pues ya hicimos nuestra website, la nueva, con información reciente y todo, cambios que le hicimos y así. Pero pues esa información ya era muy antigua. Entonces, la verdad yo agradezco a todos mis clientes que siempre de una, de otra forma, pues siempre nos han ayudado y, y así es esto. Yo pienso que todo lo bueno que nos está pasando viene de la mano de nuestro Padre, el Creador, y así es. Y ay, Dios mío, pues traigo una sed, amigos. No he tomado, mira, pasé a una tienda que estaba cerca allá en Downtown, una tienda, y compré un jugo. Estaba muy frío, empecé a tomarlo y todo, pero como que nada más era agua pintada con color y mucho azúcar, entonces decidí mejor dejarla ahí y prefiero tomar mis vasos de agua. Entonces dije yo, no, pues mejor llegando a casa, termino de tomarme las aguas que quiera y ya estuvo. Y así es esto, amigos. Pues vámonos caminando porque les digo que les voy a mostrar el árbol que les digo que es para hacer fogatas. Es buenísimo, buenísimo. Este árbol, de ahí me vine a cortar esas hojitas para hacer la fogata de allá. Y es bien, bien rápido, ya vieron ustedes qué tan rápido, nada más se las avientas ahí, traes, no sé si me traje mi encendedor, creo que lo dejé, no, creo que lo traigo, no, aquí lo traigo. Este, pues nada más les echas yo traje unas ramitas ahí, pues unas ramas ahí secas, que supuestamente estaban secas, creo que ni estaban secas. Me las traje y lo que sí traje bastantito fueron de esas hojas del árbol. De esas sí corté varias y las metí ahí a la bolsa y llegando ahí, ¡pum!, que las echo. Y ya vieron, nada más con una encendida que, le, que le di, eso ardió, pero ardió. Y eso es lo que hago cada que una fogata con eso. Que si vamos a casa de mis hijos, lo que hago es venir a cortar ahí, ¿cómo se llama? Unas hojitas de estas para, para que arda rápido, porque ellos sí tienen para hacer fogata. Otra amiguita que tengo cerca de acá, también ellas, mira, esta. Entonces lo que hago es jalarle así, ¿ve? Pero lo que me di cuenta, bueno, y eso es de imaginarse, que aquí adentro cada que le arrancas así, tiene animalitos ahí. Ahorita les digo, gran susto que me metió esta. Y lo que estoy viendo ahorita que estaba cortando esas hojitas, amigos, es que por eso en los parques hay árboles de estos. Entonces, por eso no dejan que se hagan fogatas, porque eso arde, pero sí que arde, rápido se enciende. Entonces, pues por eso no en todos los parques ponen el asador. Y bueno, ahí vamos. Pues no sé si están estos los gansos. Oh, sí, están hasta allá.
Y así es esto, amigos. De la casa al trabajo, del trabajo a la casa y a ver qué hace uno. Y ahorita pasamos, les digo, a comprar ahí a una tienda para, para hacer cecina, para chilaquiles, la salsa de chilaquiles. Pues yo voy a hacer una salsa roja, no muy picosa, y y la cecina dorada, así doradita con chilaquiles, y tengo arroz, tengo frijoles y a comer. O sea que siempre ando adelantando, siempre ustedes ya saben, ya les he comentado, que siempre adelanto la comida. De esa manera no me veo tan presionada de llegar y a córrele, córrele, no va agarrando mañas, tanto para la guisada como para tu trabajo, para tu día a día, siempre uno se vuelve mañoso. Pues sí, ya con tantos años, ¿cómo no? ¿Cómo no va a agarrar uno mañas para hacerse la vida más tranquila? Y bueno, vamos a ver por acá. Fíjense que me invitaron a un lago. Ay, mira, sí hay dos tortugotas bien grandes, mira. ¿Ya viste? Están bien grandes. ¿Ve? Y allá están los gansos. ¿Viste? Están hasta allá, hasta el fondo. ¿A dónde? ¿A dónde están? Hasta allá. No sé si los alcanzan a ver, pero bueno, ahorita más para acá, a ver si los alcanzan a apreciar. Son varios. No, antes, ahorita ya no hay gansos. Antes, cuando nosotros llegamos acá, no, amigos, esto era pero hervidero de estos animalitos. Se atravesaban en la calle, en la freeway. Mira, ahí están. Son un montón. Y y tenía uno que pararse para dejarles el paso libre a ellos. Uno que otro se los llegó a llevar. Andaban todos apachurrados ahí en la carretera. Y otros que les digo, pues me tocó ver cómo es no sé con qué le pegó al ganso, el muchacho y luego lo metió a la cajuela. Y el otro que estaba enfrente gritaba unos gritotes como de apúrale y todo porque era en otro idioma lo que gritaban. Entonces, ellos saben bien que está prohibido que hagas eso. Acá por lo menos tienes que respetar todo lo que son los animales. No puedes andarlos pues así. Otra señora llegó de visita de no sé qué parte de otro país. Venía de visita acá a ver a su hijo y se impresionaba de tanto ganso, pero es que era bastante, amigos, de verdad. Tú los veías así hasta así, por ejemplo, en los árboles, abajo de los árboles, empollando sus huevos y luego ya veías que salía la ganso con todos sus gansitos. Ajá. Y y así, fíjense. Pero ahora tristemente se han estado acabando. Ya no hay lo que había antes, se acabó. Antes era, pero de verdad, los venados. No, hombre, habían. Ahorita ya todavía hay,
pero cada vez es menos, cada vez es menos. Y fíjense, antes de que se me olvide, el otro día, en la mañanita, me meto a bañar como eso de las 6 de la mañana, me meto a bañar y que empiezo a oír un ruido así de abeja. ¿Ven ustedes cómo le hacen las abejas? Ellas tienen su sonido muy especial. Y que empiezo a oír en el baño, ¿qué? Pues ahí me tienen, amigos. Yo ya en traje de rana y viendo a ver dónde estaba esta y viendo y que la voy viendo dónde estaba, en donde tenemos los champús, en una esquinita ahí estaba. Y ahí me tienen sacándola. No, pues es que no sé, tenemos árboles ahí cerca de donde vivimos. Me imagino que a la hora de abrir la puerta, pues ellas se meten y uno no las alcanza a ver. Y así es esto, amigos. Pues yo me regreso para llegar a casa de ustedes para comer. Tengo un hambre tú y mucha sed y un poco cansada. Entonces hay que ir a descansar para el día de mañana. Y bueno, nos estamos viendo, amigos. Activen la campanita. Bye.